Si tienes más de 40 años, seguramente viviste la época dorada de las canciones, cuando bastaba una canción en la radio para decir lo que el corazón no podía. En los 80, el amor se escuchaba en estéreo, las serenatas eran promesas, y cada dedicatoria una historia de dos. Hoy revivimos esas baladas más dedicadas de los 80s, porque en los 80, el amor no se escribía, se escuchaba. Comencemos, puesto 12. Me cuesta tanto olvidarte de Mecano, 1986. Entre el cielo y el suelo hay algo con tendencia que Iniciamos este recorrido con la voz de una despedida silenciosa. La voz de Ana Torroja, frágil y melancólica, se convirtió en la compañera perfecta para los amores imposibles que los 80s conocieron. Esta canción fue una de las más dedicadas en España y América Latina durante la década. No era un grito de dolor, sino el sonido de un intento fallido por soltar a alguien que sigue habitando en el alma. No hay nada más difícil que vivir sin ti. Era más que un verso, era una herida abierta. Las personas la grababan en Mint, cintas con títulos como Para cuando me extrañes o Canciones que duelen. Mecano, con su sonido pop, demostró que la melancolía podía vestirse de vanguardia. Fue la voz de quienes amaban sin remedio, de quienes comprendieron que el olvido también es un acto de amor. Es una puerta que se cierra suavemente, pero con una certeza dolorosa, preparando el camino para las emociones más intensas. Puesto 11, Lluvia de Eddie Santiago, 1989. Lluvia, lluvia, tus besos fríos como la lluvia. Aunque esta pieza nació dentro del género vibrante de la salsa romántica, su mensaje trascendió ritmos y fronteras. Eddie Santiago logró algo extraordinario: hacer que una canción para bailar también sirviera para llorar. Durante los últimos años de la década, era común escucharla en las radios nocturnas como dedicatoria de quienes pedían perdón o recordaban un amor perdido. Lluvia, tus besos fríos como la lluvia. Parecía un diálogo con los recuerdos. Fue la canción del despecho elegante, de quienes querían decir, te extraño sin dejar de moverse al compás. La melodía envolvía, el ritmo consolaba, y su letra seguía hablando mucho después de que la música se detenía. Esta balada tropical llevó la tristeza a la pista, probando que el corazón roto también necesita bailar para sanar. ¿Hasta aquí te ha alcanzado la nostalgia? Estas melodías apenas abren el cofre de las dedicatorias que marcaron una generación. Puesto 10. Lo mejor de tu vida de Julio Iglesias, 1987. Fuiste mía, solo mía, mía. Julio Iglesias cerró la década con una canción que resume la madurez del amor perdido. Esta pieza no es una despedida amarga, sino un gesto noble hacia quien alguna vez fue todo. Te estoy dejando lo mejor de mi vida. Se convirtió en una frase de consuelo y gratitud. Durante los 80s, fue una de las dedicatorias más frecuentes entre adultos que habían vivido historias largas, reales, humanas. Su voz cálida y el acompañamiento orquestal le dieron un aire de elegancia que marcó diferencia en las baladas románticas. No era el amor juvenil, sino el amor vivido, el que deja huellas y recuerdos. Julio Iglesias cantaba con la serenidad de quien acepta que hay despedidas que no duelen, sino que enseñan. Esta canción nos recuerda que el amor no solo se celebra en el encuentro, sino en la nobleza del adiós. Puesto 9. Si tú eres mi hombre y yo tu mujer de Ángela Carrasco, 1989. dos pieles abrazándose. Al borde del final de la década, la intensidad tomó otra forma. Con esta pieza, Ángela trajo de vuelta la pasión absoluta. La canción, una versión en español del clásico The Power of Love, se transformó en un torbellino emocional. Ángela la interpretó con una fuerza que desbordaba los escenarios. Su voz parecía contener fuego, deseo y entrega total. Era el amor sin barreras, sin miedo. El poder del amor no era una metáfora, era una declaración. En ella, la mujer ya no era solo musa o espectadora, era protagonista, dueña de su deseo y de su historia. Esta canción marcó el cierre de los 80s con una nueva perspectiva del amor. Más libre, más valiente, más igualitario.
Fue la confirmación de que la balada podía evolucionar sin perder su alma. Puesto, Tu cárcel de los Bukis, 1987. Te vas, amor, si así lo quieres. Ninguna canción representa mejor el amor que se sufre pero no se olvida que esta pieza. Marco Antonio Solís escribió una historia, sencilla y profunda, la de quien deja ir, pero desea el bien. ¿Te vas, amor, si así lo quieres? ¿Qué puedo yo hacer? Esa frase se convirtió en una de las más pronunciadas por los oyentes de radio durante los años 80. Era común escucharla dedicada a medianoche por alguien que sabía que su pareja se marchaba, pero aún así le deseaba felicidad. La mezcla de humildad, tristeza y fe convirtió a Tu cárcel en un himno popular. Sonaba tanto en los barrios más humildes como en los programas más románticos de la FM. Era la canción de quienes amaban sin condiciones, de quienes sabían que liberar también es amar. Puesto 7. ¿Quién como tú? De Ana Gabriel, 1989. ¿Quién como tú, que día a día puedes tener? Ana Gabriel volvió a la cima con una de las canciones más intensas de la década. Esta balada era la voz de los celos, la nostalgia y el amor imposible, todo en una sola interpretación desgarradora. Su letra, ¿quién como tú, que día a día puedes tenerle?, se convirtió en la confesión más cruda de los corazones rotos. Sonaba en todas las emisoras románticas, pedida por quienes aún amaban a alguien que ya estaba en otros brazos. El modo en que Ana Gabriel respiraba cada palabra hacía que la canción trascendiera lo musical. Era casi un lamento ancestral. Fue la dedicatoria de quienes se quedaron mirando desde lejos, de los que sabían que perder también es una forma de amar. Si el amor pudiera grabarse, ¿cuál de estas cintas pondrías hoy? Respira hondo, pues el listado comienza a adentrarse en las dedicatorias que se hicieron leyenda. Puesto 6. El amor acaba, de José José, 1983. Porque el alma se vacía, como el cántaro y la nube. Si la década de los 80 necesitara un himno sobre la desilusión madura, sería este. José José, el príncipe de la canción, nos dio una cátedra de cómo enfrentar la caída del telón. Esta canción no es un lamento, sino una constatación melancólica. El amor es un proceso que tiene un final, incluso si duele reconocerlo. La pieza era la dedicatoria por excelencia para las parejas que se separaban sin grandes dramas, entendiendo que el tiempo, más que la traición, era el verdugo. El amor acaba, lo que se dice pronto. Esa línea, pronunciada con la dignidad y la voz profunda de José José, se convirtió en una máxima sentimental. Era la canción que daba permiso para llorar el fin de un ciclo, recordándonos que las rupturas también son parte de la vida. Esta balada sirvió de catarsis y elegía, mostrando que la balada podía ser profunda sin caer en la desesperación total. Puesto 5. ¿Y cómo es el de José Luis Perales? 1982. Mirándote a los ojos, juraría. Pocas canciones en la historia de la música han logrado capturar la angustia sutil de la competencia en el amor como esta pieza. José Luis Perales, con su estilo inconfundible, creó una narrativa cinematográfica. Un hombre que, al perder a su amor, solo puede obsesionarse con el rival. La canción se popularizó por su humanidad brutal. ¿Y cómo es él? ¿En qué lugar se enamoró de ti? Eran preguntas que millones de personas se hacían en privado. El público la dedicaba a los amores que se habían ido por un tercero. No era solo la tristeza del adiós, sino la herida de la comparación. La balada se convirtió en la voz de la inseguridad y el anhelo. Con una instrumentación sencilla y una letra directa, Perales demostró que el mayor drama está en los detalles y en la mente del que se queda solo. Puesto 4. Todo se derrumbó dentro de mí, de Emanuel, 1980. En el inicio de la década, Emanuel lanzó un terremoto emocional. Esta canción, con su arreglo orquestal dramático y su interpretación intensa, es el sonido de la devastación absoluta. No hay sutileza, solo la caída libre en el abismo del desamor. Se me agotó la fe, se me acabó el amor. Era la declaración total. Emanuel se convirtió en el maestro de la teatralidad romántica. Su voz gritaba lo que el público sentía en silencio. Era la dedicatoria para quienes acababan de recibir la peor noticia.
para los que sentían que no había nada más que salvar. La canción era la banda sonora de la crisis, total, innegable. Su éxito masivo comprobó que en los 80s había espacio para el dolor más escénico, para el sufrimiento que se canta con la fuerza de un coro épico. Fue la balada que nos enseñó a no tener miedo de la desesperación. Si el desamor fuera un drama en 3 actos, ¿cuál de estas 3 canciones marcaría el clímax de tu historia? Hemos dejado atrás la pena madura y la comparación. Prepárate, pues el top 3 es la cumbre de la pasión de los 80s. Puesto 3, La Incondicional de Luis Miguel, 1988. Tú, la misma siempre tú. A finales de los 80s, la balada dedicada se vistió de perfección. Luis Miguel dejó de ser el joven promesa para transformarse en el símbolo de la elegancia y la voz absoluta. Con esta canción, no solo lanzó un éxito, sino que consolidó el arquetipo de la promesa de amor total, la entrega sin condiciones. La Incondicional se convirtió en la dedicatoria oficial de los novios, de los que prometían fidelidad eterna, de quienes querían sellar un pacto inquebrantable. Su arreglo musical, con ese ritmo de marcha y la voz poderosa de Luis Miguel, transmitía una convicción inquebrantable. No era la balada de la tristeza, sino la de la certeza. La certeza de que existe alguien que está y estará. La voz de Luis Miguel, en su máxima plenitud, se convirtió en el ideal del romance, elegante, poderoso y eterno. Marcó el momento en que la dedicatoria no solo conmovía en la soledad, sino que se gritaba con orgullo. Puesto 2, Mi Talismán de Ana Gabriel. Sabes, pasa el tiempo. Aunque esta pieza se lanzó oficialmente justo al inicio de la siguiente década, su esencia, su composición y su impacto como dedicatoria nacieron en el torbellino de emociones de los años 80, cuando Ana Gabriel ya era la voz de millones. Esta canción se convirtió en el himno de la gratitud, el amor que sana y el agradecimiento por encontrar a esa persona que lo cambia todo. Desde que llegaste, me enamoraste, me hiciste ver las cosas de otro modo. Era la confesión del milagro. A diferencia de sus piezas más dramáticas, aquí Ana Gabriel canta con una dulzura profunda, haciendo de esta balada la dedicatoria perfecta para los aniversarios, los cumpleaños o simplemente para darle las gracias a la vida por haber conocido a alguien. Es la balada que equilibra la pasión con la ternura, el amor que no solo te hace sufrir, sino que te eleva. Fue la canción que demostró que el amor dedicado podía ser también un acto de profunda celebración. Puesto 1. Toda la vida de Emanuel, 1986. Toda la vida. Hemos llegado al número 1. La balada más dedicada de los años 80 no es la más triste, ni la más lujosa, sino la más absoluta. Esta pieza se convirtió en la declaración de intenciones más grande y ambiciosa de la década. Era la frase que se ponía al final de las cartas, la que se grababa para la persona que se sabía era el destino final. Lanzada en la cúspide de su carrera, Emanuel la interpretó con una pasión que trascendía lo musical. La canción, originalmente italiana, encontró en el cantante mexicano una traducción al corazón latinoamericano. Una entrega total, sin límites de tiempo ni espacio. Toda la vida te estaría mimando, te estaría besando, te estaría cuidando. No era solo una promesa, era un pacto. Esta frase se repitió incansablemente en cada radio, en cada baile, en cada mirada que buscaba un futuro compartido. Esta balada se convirtió en el sinónimo de la eternidad romántica de los 80s, la certeza de que el amor podía durar. La melodía aún no termina. Hemos escuchado el inicio de la promesa más grande de los 80s. ¿Puedes sentir la fuerza de esa declaración? Prepárate, pues el resto de esta pieza es la esencia de toda una era. Hemos viajado a través de 12 estaciones del corazón, 12 melodías que no solo fueron éxitos, sino los narradores no oficiales de miles de historias personales. Los 80s no nos legaron solo sonidos modernos, nos legaron un manual de cómo sentir. En un mundo que empezaba a acelerarse, la balada dedicada nos obligó a detenernos, a sentarnos a escuchar la voz de José José hablando del dolor de perder, la fuerza de Ana Gabriel para gritar el miedo de olvidar,
o la ternura de Emanuel para recordar la esperanza de volver. El eco de estas canciones sigue vivo. Quizás ya no suenen en los grandes radiotransmisores ni se vendan en vinilos, pero están en los recuerdos de millones. En los autos viejos donde aún suenan compilados. En las fiestas donde un adulto suspira cuando escucha un acorde familiar. O en esa mirada que se pierde cuando alguien dice, esa canción me la dedicaron una vez.